Ma ver xwu donê Bîngol. Unîversîteya Bîngol dir rektor bedilya û rektoro newe ê unîversîte Profesor Doktor Îbrahîm Çapak bi. Ajansa Zazakî Îbrahîm Çapak dir yew roportajo xususî viraşt. Çapak derheqê projeyanê ci newe û xususîyetê Zazakî di xebatonê xwu cewab da enê persan. Semedê eney averîya Unîversîteya Bîngol û Zazakî çi ma dest ra biyero ma îna kenê. Unîversîteya Bîngol serra 2007 di Bîngol di tehsîl rê dest pê kerd. A serra heta enkay Unîversîteya Bîngol di zaf averşîyayîş omê meydon. Di aşmeney ra ver zî Profesor Doktor Îbrahîm Çapak pey tesdîqê Reîsê Cumhur Recep Tayyîp Erdoğan Unîversîteya Bîngol di bi rektoro newe. Ajansa Zazakî rektor Çapak dir yew roportajo xususî viraşt. Profesor Îbrahîm Çapak muhîmîya Zazakî ra behs kerd. Zazakî ton zonay bîn vîn, Zazakî zaf munîyen da. Cuye ra ma kayl nî Zazakî vîn. Wa yo zon iz vîn nîye, sadece Zazakî nîye. Çünkü Huma zonon her yoy ayrı yo ayet olarak viraşt. Cuye ra Zazakî iz wa vîn nîye, tabî îtya çîk wen ma, gurek wen ma, gereka ma bixebît. Eg ma Zazakî ser mexebît se, ma Zazakî qal mek se, ma Zazakî ser toy menîş se, bena vîn. Profesor Îbrahîm Çapak va lazim o ma Zazakî kî xwu di zî qisey bik û lazim o ma qijonê xwu rê zî bimusnê. Ma Zazakî qicû xwu memus se, yanî qic ma iz nizin, ma dod bî pîl, cuye ra ma daha rahat zin, ama qic ma iz nizin, wa iz gereka bizun. Cuye ra ekay ra Zazakî da mesafe bigir, da hol ib, ma dest çi bîyer, en heta ma kên înşallah. Rektoro newe Çapak, Unîversîteya Bîngol di xebatonê Zazakî ra zî behs kerd. Zazakî bölüm est. Uca muderrîs est. Yiz hey ser xebitîn. Cuwa ver iz unîversîte ma di semê Zazakî ya sempozyum bî. Înka ez pês çik ma dest ra bîyer, ma semedîna kên înşallah. Tun asiston hey doktora kên, doktora xwu biqîn, cuwa pey dewam bikir. Semêd Zazakî ya ma eşkên çalıştayî bikir. Zaten makale nisên, roportajun kên, xwu mond qal kên, yo iz şin don, kelîmeyê bîvîn, hay ayin vînên. Programa doktoraya Zazakî kî teyna Unîversîteya Çolîg de esta, Çapak derheqê iney de zî qisey kerd. Zaten sadece Çolîg de esto. Doktora zaf îsabet iz bîyo. Çünkü Çolîg de Zazay zaf î. Yanî aslında en zaf Çolîg de est. Tamam, Diyarbakır de est, Siverek de est, Tunceli de est. Ama en zaf îtya est. Semed ene ez gereka in gure Çolîg de bibo. Inka pê ma çi dest bîyer se, inî go Zaza biwaz Zazakî doktora bikir, ma vernîn kena, çiqad ma dest ra bîyer se ma destek dun ci. Profesor Îbrahîm Çapak peynî de zî semedê Zazakî veng da hemî kes. Wa Zazakî vîn nîye, ma qayîl nîvînir, çünkü Allah zon virazen, zon zaf, ama zon Çolîg iz Zazakî yo, wa vîn nîye, ekayla dahana inî ser ço bixebît. Herkes, işte, ey go Zazakî zon qal bik, çevrê ho, qicon ho bimus se, in mesele sal be.